Ирацәаҩуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа рахьтә иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахо. Иҟоуп аԥышәарақәа ззыԥшу. Аха зегь раԥхьа иргылан дара ирзыԥшуп жәла мацара иқәҵам адуцәа рыԥсҭазаара. Аныҳәатә хәылԥазы иалагаанӡа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы итрадицианы ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ақалақь аҟны игылоу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵази Лаҭатәи атрагедиаан иҭахази рбаҟақәа рымҵан. Нас дара неит асценаҿ аԥхьа дара рзы изырхиаз аҭыԥқәа ааныркыларц. Аҿар изныло амҩа рыдиныҳәалоит Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Лагариа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, анацәа, абацәа, аџьабаа ду збаз арҵаҩцәа. Аҳәара рысҭоит аушьҭымҭацәа ирхармшҭрац аџьабаа ирыдырҵаз, агәра ганы сыҟоуп. Иахьа шәызныло амҩа иалаша, иагьа уадаҩра аҵаларгьы, шәаиааины, хшыҩлагьы, ҵаралагьы шәыӷәӷәаны Аԥсны азы шәшыҟало. Агәра ганы сыҟоуп ишхашәмыршҭо Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Араион ахада сынтәа ибзиаӡаны ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа рнапаҟны ириҭеит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа асахьа зну аԥсарқәа. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалоит араион аҵараҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа, ауаҩра зцу. Шәиеҵәахә еснагь иԥхалааит. Уи шәиеҵәахә иарлашалааит шәымҩа иашарала, қьиарала, ҳалалрала, еснагь шәхы агәрагара шәымазааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Анаҩс ашәа иаԥсахуан ажәа, ажәа акәашара. Араҟа еизаз рҿаԥхьа иқәгылон еицырдыруа аестрадатә артистцәа, алафҳәаҩцәа, акәашацәа. Хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, араҟа иҟан мышқәак рышьҭахь иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы рԥышәарақәа ззыԥшу аҿар. Убарҭ дреиуоуп абри арԥысгьы. Сгәы иҭоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә университет сҭаларц, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа афакультет ахь. Изалухи ари афакультет? Ҳәарада, алхра зҵаара дуун сыззыҳәаны. Иалсхит раԥхьаӡа уи абызшәақәа аҵарақәа рзыҳәаны. Абызшәақәа еиуеиԥшым срызҟазоуп, бзиа избоит рҵарагьы, сыԥсҭазаарагьы саԥхьаҟа аполитика иадысныҳәалар сҭахуп. Убри амза еихҟьаны иалсхит абри, нас, афакультет. Сара сашьа аибашьраҿ дҭахеит, убри ихьӡ са исхуп, ҳәарада, ари ҭакԥхықәра дууп ҳара ҳзыҳәаны, зегьы ҳзыҳәаны. Убарҭ, нас, рыԥсадгьыл азы ашьа карҭәеит. Убри раԥхьаӡа ҳара ҳзыҳәан ихадоуп. Ҳаԥхьаҟагьы ҳаԥсадгьыл ахьчаразы ҳҽазаҳкроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа класстә напхгаҩыс дрыман аԥышәа ду змоу арҵаҩы-ааӡаҩ Цира Гәынԥҳа. Уи лушьҭымҭацәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы изныкымкәа ареспубликатә олимпиадақәа рҟны ииааихьан. Лара урҭ дрыцәгәдууп, агәрагьы лгоит амҩа иаша шалырхуа. Сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа актәи класс инаркны са сакәын иазырԥхьоз. 25-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп дара. Акласс даара аилазаара бзиан. 11 класс рҿы еиҳагьы рдыррақәа аадырԥшит. Сынтәа иалгоу ахәыҷқәа хәба ҳәа иалгеит хәҩык, ԥшьба-хәба ҳәа иалгеит 10-ҩык ахәыҷқәа. Хԥак, ҩы-хԥак змоу ҩыџьаҟа хҩык ыҟоуп акәымзар, егьырҭ зегьы бзианы иалгеит. Еиҳараӡак ахәыҷқәа зегьы ҭалахьеит иреиҳау аҵараиурҭақәа, Москватәи академиа шәҭахума, амедицинатә, ирацәаҩӡаны ахәыҷқәа ҭалахьеит, абас быжьҩык-ааҩык раҟара. Ирацәаҩын ахәылԥаз аҟны анацәеи абацәеи. Урҭгьы иҭабуп ҳәа рарҳәон 11 шықәса инеиԥынкылан меигӡарахда ргәаԥхара, рдыррақәа рхәыҷқәа ирзызшоз арҵаҩцәа. Рааԥсара иаԥсахааит ҳахәыҷқәа, Аԥсны иаԥсоу ҵеицәаны иазгыло, рааԥсара ҳмырԥхашьо ҳара аҭаацәа ҳганахьалагьы иҳалшо зегьы-зегьы ҳрывагылоит, рааԥсара иаԥсахааит. Аныҳәа хыркәшан Гәдоуҭа ақалақь зырлашаз афейерверк ала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.